Si tuangx cau tiv giu zorngx tiv njiec jatv sorv lorz nzinc nzaanx siong juqc, ditv munc tuc teu tuv siung mbei siung satv ditv faah, ki jienv taiv jiv si. Kiuc wunc su gipv taiv maa saeqv ditv gorqv fiv torngc, nyorqv hei jauv corc jai sinv fungv jai tauv ditv nyinz, mbuo lunv naamh mv duqv junv taux kunh borngh, daiv dorv njaaux luv satv laangh. Ti samx jatv sorv lorz hnaangx luv jorngx dorv taiv daiv maa saeqv fuqv njanc qongx cien zorngv fatv gorngx. Si mienh jauv corc taux ti si jatv taux jiuv buqv dorh zaiv ti, tangx jienv youh sang yiem duiv taux sortv, sorv lorz sorv lorz ninh mbuov sic mouc bitv betv ngorc. Ti ngc jatv taux sortv juoh ninh haiv suix, juoh sortv ngorc qiuv siv ninh sortv bitv betv ditv njaaux su. Ti diuc jatv hih lorz jinv sangx kiv ninh sortv dorngx jauv ditv siv bitv yiuh nyinz gorv su ninh. Ti citv jatv tungx hnaangx ditv nyinz jamv caiv naaiv lic sortv butv jutv faav loic, tangx jienv sang yiem korqv butv jienv nyinz. Ti batv jatv sorv lorz qongx tiv sorngv hih lorz zenx koi nyaanh jin, ginv butv naengx korn jienv siv morc yiuh nyinz laa taux ditv siuh, jinv ndiangx taux jinv liouh taiv maa setv. Ti giu jatv samx nyitv butv naengx korn jienv yaac butv citv yaac butv hortv. 10 jatv dorngx haav taiv taiv maa setv yiuh i gaeqv munc zuqc miangx gauv Aa^naa^ni^yaa. Juqc caiv njiv siorngv jungx duiv taux sortv Aa^naa^ni^yaa, taux sortv juoh ngorc caiv jai lih. 11 jatv juqc duiv taux sortv hih lorz mborngz citv jai kiv, caiv njiux daav ndetv gaax lic forng mun nyitv gai taiv suv nyinz miangx jauv sorv lorz taux zinh dorh gorngv. 12 jatv njiuv korn jienv liouh nyitv gai nyinz miangx jauv Aa^naa^ni^yaa zinh lorz orn siuh caiv taux sin horngh jauv taux naenx korn jienv. Ti 13 jatv Aa^naa^ni^yaa bieqc dapv sortv juoh ngaaic tangx jienv hih dorh nyinz sortv, jai nyinz janx nyorngv caiv ndaauc luv saqq laangh dorh dorh kuh hnoi ninh deix sin tuc. 14 jatv pinv jaa taux caiv jai lic yiuh qongx jiv si daaih lorz deix qienx biangh kunh borngh nyitv jatv kiu gorngv ni miangx deix nyinz. 15 jatv juqc duiv Aa^naa^ni^yaa sortv ni deix gorn-kiv taux singv ngorc sorc gien sian deix hi minh. Nyauv caiv ngoiv bangc nyinz borqc jun mborngz binv njiec sietv lietc nyinz mienv qienx sian njorngx ngorc deix miangx. 16 jatv ngorc njaaux yauv jiv si taux mbingx ngorc deix miangx bitv su hih, si su hih dorh deix kuh nanv. 17 jatv Aa^naa^ni^yaa ciuv kiv liouh jiv nyipc naah gaax baac siuh orn caiv sorv lorz sin horngh sortv siung jiv sorv lorz ni lorz deix luv sorngv. Siong ninh sian jienv deix juqc ciuv haiv njaaux su daaih fatv ngorc lorz jauv ni naenx korn jienv yiuv bix sinv linz qongx maanz. 18 jatv sorv lorz deix nyaanh jin sorngv hauh siong yiuh linz lipv ketv tiux haa lorz taux ciuv naenx korn jienv njiec siv hih lorz suv liouh seix. 19 jatv citv gorv faanv ciuv kienv jorngv liouh sorv lorz box taiv maa setv deix munc tuc tungx ciuv liouh sian nyitv jih. 20 jatv ciuv caiv gorqv fiv torngx liuz sian corc njaaux su sortv taux siv sorngv div deix njiec jih. 21 jatv famx tin jienv deix nyinz duqv jangx kic sortv caiv njaaux luv saqq laangh canh hnoi kiux gorv jai miangc deix nyinz butv siv jai nyinz morz. Pinx qiex taux dorv jai lic lorz titv yauv kunh borngh taux munc daiv dorv jiv si zorng naah lih. 22 jatv danv sorv lorz njaatv fatv yiuh naenx litv borqc dorh ciuv taiv maa setv deix njiux taiv nyinz jinv minc njaaux su haiv Giduc. 23 jatv gorngv liouh haux siaaux nyitv jih njiux taiv nyinz sorng nyiv yauv satv sorv lorz. 24 jatv danv taux munc deix giv meux bix sorv lorz jiex taux liouh taux munc yiuv zeuv yaav caiv saangc munc siou heu yauv satv taux. 25 jatv taux deix munc tuc ciuv caiv yaav gien yungv korngx jih baac taux qongx qangx qongx sorngv quix haa lorz. 26 jatv sorv lorz dorv liouh njaaux luv saqq laangh siong njiec munc tuc gaux gatv taux munc qorqv duqv paav taux butv sinv taux deix munc tuc, butv sinv taux siv munc tuc. 27 jatv weic njiec Baa^naa^baa ziepv taaix taux ndiangx kiv jienv sic tuc baac taux caiv luv sorngv janx nyorngv korn jienv juqc, juqc janx nyorngv sorngv taux sortv faah taux caiv taiv maa setv janx nyorngv fungv njaaux su deix miangc forngv daamh corc torh duqv sutv sortv yauh cutv lorz. 28 jatv njiec siv sorv lorz caiv njaaux luv saqq laangh forc munc tuc cutv nyipc lorz mborng. 29 jatv fungv juqc deix miangc forngv daamh corc torh binv sortv Hili nyinz faav deix njiux taiv nyinz gorngv lunv bienv borqc taux munc qorqv zorng fapv jih njaaux satv taux. 30 jatv ti siou munc jiex taux liouh sung taux haa goix Satc^li^aa daaih fatv taux mborngz taiv su kih. 31 jatv naaiv se Yiutai, Gaa^li^li, Satc^maa^li^aa gorqv cuotv deix gauv feiv duqv daaih pinx orn bieqc jienv lipc famx siv ginv mbuo juqc mungc sinv linc deix orn mbuo nyinz suv qiuv jienv gaax liouh. 32 jatv Bide juv yiuc siv forngx deix sic heuc taux dorv liouh gix cuh Litai deix sic tuc naaiv lih nyiv jienv yietc nqaai nyinc miangc jauv Yi^ni^yaa daaih liouh tanx faanh taiv nyuqv jih sorngv torngv liouh batv nyanc. 34 jatv Bide duiv taux sortv Yi^ni^yaa, Yesu Giduc, yie horh nyei liouh hih loix siou sipv nyei nyuqv jih taux qiuv lipc ketv hih loix. 35 jiex, faam, 處理 taaih Saa^lunx 的人都看見了他，就歸服了主。 36 jiex, 在約帕有一個女子，名叫大亞大，翻希利尼話就是多加。她廣行善事，多施救助。37 jiex, 當時她患病已死，有人把她洗了，停在樓項。38 jiex, 利大也係約帕鄉近。門徒聽見彼得在那裡，就打發兩個人去見他，央求他說：「快到我們那裡去，不要耽延。」39 jiex, 彼得就起身和他們同去。到了，便有人領他上樓，眾寡婦都站在彼得旁邊哭，那多加與他們同在時所做的，裡裡外外給他看。第40 jiex, 彼得叫他們都出去，就蹲下禱告，轉身對著死人說：「大比大，起來！」她就睜開眼睛，見了彼得，便坐起來。41 jiex, 彼得伸手扶起她起來，叫眾信徒和寡婦進去，把多加活潑地交給他們。42 jiex, 這事傳遍了約帕，就有許多人信了主。43 jiex, 其後彼得在約帕一個削皮匠西門的家裡住了多日。